«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Одиночка. Яңғыҙ. Отец одиночка. Яңғыҙ атай. Отец одиночка. Яңғыҙ атай. В Башкирии отец-одиночка претендует на право получать материнский капитал. Башҡортостанда йәшәгән яңғыҙ атай әсәлеккә өҫтәмә аҡса алырға дәғүә итә. В Башкирии отец-одиночка претендует на право получать материнский капитал. Башҡортостанда йәшәгән яңғыҙ атай әсәлеккә өҫтәмә аҡса алырға дәғүә итә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».